Саха араадьытыгар тыыннаах дорҕоон. Үтүө киэһэнэн күндү истээччилэрбит Саха сирин араадьыйатыгар тыыннаах дорҕоон биэриибит саҕаланна. Үүммүт 2017 сылга биһиги бастакы биэриибитин саҕалыыбыт. Биэриини ыытабыт Иван Тарасов, Марина Пермякова уонна биһиги звукорежиссербут Михаил Эверстов. Үтүө киэһэнэн Саха сирин олохтоохторо дьэр ол курдук бүгүн биһи студиябытыгар ыалдьыттыыр Саха Республикатын үтүөлээх артыыһа, драма артыыс, Саха театрын артыыһа, ырыаһыт, ырыа айааччы Куприян Михайлов. Үтүө киэһэнэн Куприян Васильевич, дьэрэ бүгүҥҥү дьоро киэһэ кэлбиккинэн барҕа махтал буолуохтун, дьэрэ уонна бүгүн ырыаҕын тойуккун, эн кэпсээҥҥин, ипсээҥҥин истээриҥ ырдыбыт. Күндү биһиги истээччилэрбит, биһиги кэпсэтиибитигэр кыттыһыаххытын сөп, интэриэһиргиир ыйытыылаах буоллаххытына, бу тапталлаах артыыспыт, сөбүлүүр артыыспыт бүгүн биһиэхэ бу студияҕа аһаҕас эпииргэ ыалдьыттыыр, онон төлөпүөннэрбитин санатабыт. 32 00 66 32 11 66 нөмердерге эрийэн кэлиэххитин сөп. Дьонон үтүө киэһэнэн күндү араадьыйаны истээччилэр, телевизор көрөөччүлэр бүгүн биһиги Бу көчүөтүм үрдээн диэн долгуйабын, үөрэбин. Итэппиттэрин курдук мин Платон Алексеевич Томскай аатынан Саха театрыгар түүрдэн чаһыл үлэлии сылдьабын. Эһи бэркэ билэҕит, драма артыыс, сааһын үйэтин тухары наар гастролга айаннаан тахсабыт. Оттон мин бу бу кырдьан да бараммын билигин кытааралаах кырдьаҕас диэтилэр, былыр эдэр эрдэхпиттэн кытаараны кыбына сылдьабын. Онон дьэ бүгүн ырыа тиэмэтин кэпсэтиэхпит диэбиттэрэ мин сөбүлэһэн үөрэн-көтөн кэлэн олоробун. Үтүөдүн чыһылыстата Сахабыт сирин, уруу Союз эрдэ Союһу кэрийэн, кэнники бу олох хайдан омук сирдэринэн дьэти айанныыр буоллубут. Ол тухары мин кырдьык гитарабын илдьэ сылдьабын. Онон бу гитара диэн бу киһиэхэ кырдьык даҕаны атас доҕор буолла. Мин гитараҕа 18-таахпар ол Щепкиҥҥэ үөрэнэ тиийэн бараммын бииргэ үөрэммит табаарыһым Герасим Васильев үөрэппитэ Дьарааһын диэн ааттыыбыт, оччолорго кини баар-суох гитариспыт, наһаа үчүгэйдик гитараҕа оонньоон, нууччалыы, сахалыы ыллаан биһигини эдэр оскуоланы бүтэрэн кэлбит оҕолору наһаа долгутар, үөрдэр этэ, биһи эрэ буолуо дуо? Ону биһи уопсайга казахтары, туркменнары, нууччалары буоламмыт араас омуктары кытта бары бииргэ олоробут, ону уопсайга киэһэ сарсыарда кини адьас ыҥырыга сылдьан ыллыыр үрдээх улахан успехтаах биһи баар суол иннибитигэр уттар билин киэн туттар артыыспыт буолар. Онон бу театр диэн наһаа үчүгэй тоҕо диэтэххэ биһи биир дьиэ кэргэн курдукпут улахан талааннаах дьоннор бааллар артыыс да быһыытынан киһи да быһыытынан бу кырдьан баран эргиллэн көрдөхпүнэ мин бииргэ үөрэммит дьоннорбуттан наһаа махтанабын кинилэртэн үрдээх элбэххэ үөрэммиппин тоҕо диэхтэххэ мин кыдьына диэхпин наада мин Чурапчыттан төрүттээхпин ону сэбиэскэй кэмҥэ иитиллибит буоламмын үрдээх элбэх комплекстаах муҥкук тэҥкик маннык кыайан дьабдьыгыраан саҥарбат этим эдэр эрдэхпинэ үрдээн мөлтөх киһи этим ону буолла дьэ бу кинилэр үөрэтэн сайыннаран өттө билиһин дьон тэҥинэн дьэ бу үлэлээн хамсаан баччаа тиийэн кэллибит. Куприян Васильевич дьэ билигин биһиги бу музыка ырыа-тойук туһунан кэпсэтэр биэриигэ тиҕырдьыттыгын онон тон ырыаны Биһиги истээччилэрбитигэр Бастакы ырыаны. бастакы ырыаны ханнык ырыанан саҕалыыбыт? Үөрүүбүтүн үллэстийэн диэн ырыаны ыллыахпын баҕарабын. Бу биһиги бу 15 сыллааҕыта ити хаҥа театр аһыллыбыта үөрэммин биир түүн иһигэр алхас ырыа уһуруйан кээспитим. Дьону бу күндү көрөөччүлэрбэр анаарбын оны истиэхэйим. Сәбден истиэхэйим. Аргыйаҕай арыылынна, алыптаахтык театр быыһа, араас көлүөнэ артыыстарбыт айалларын көрүөхайын күндү дьоммут көрөөччүлэр көхтөөх буолуҥ дьоро киэһэ күлэн үөрэн өрүкүйэн Үөрүүбүтүн үллэстиэҕиҥ. Айар үлэ абыылаҥа ахсаабатын атастар алаас дьонун астыннара Айанныгын алгыс диэдэ күндү дьоммут көрөөччүлэр көхтөөх буолуҥ дьоро киэһэ күлэн үөрэн өрүкүйэн үөрүбүтүн үллэстиҕин Саха театра саҕа турдун. Саха сайдар саҥатын, саҥа ыччат салҕаан истин, сарсыҥҥыны саҥаны күндү дьоммут көрөөччүлэр көхтөөх буолуҥ дьоро киэһэ күлэн үөрэн өрүкүйэн өрүбүтүн үллэстэҕин күлэн үөрэн өрүкүйэн Үөрүбүтүн үллэстигин. Дьэ, күндү Сегү кутук бүгүн биһиги студиятыр ыдьытыр Куприян Михайлов. Куприян Васильевич отто тиэтэн астын ди студионну тиэн барыңын биирдэ ти гитараҕа үөрэммитим диэн. А ол иннинэ оҕо дьаҥын иин хим биир оттон ырыаны кэрэхсиир буолаҥҥын бу артыыс идэтигэр туттарсыбыт буолуохтааххын дии саныыбын, ону иһин биир бааттаах киһи баара билиннэҕэ дии. Ким дьэ ырыатын истэн улааппыккыный? Дьэ ити хаама өһөпкөтөҕүн мин ити 1969 сыллаахха Дириҥ орто оскуолатын бэрэрбитим Хоптоҕо нэһилиэгэ Чурапчыга. Ону биһиги сэбиэскэй кэм буолан оччолорго хоҕурууттан учууталлар кэлэллэр этэ. Холор биһи дэриэбинэ оччолорго биир да дэриэбинэ биир да ньуучча суох этэ. Ону биһиги дьолбутугар где-то 1967 сыллардаахха быһыылааҕа Анна Иванова Степанова диэн нуучча кыыһа үөрээ бүтэрбит нуучча эдэр кыыһа кэлэн биһигини нуучча тылын үөрэппитэ. Ону оччолорго сэбиэскэй кэм пионердар, октябренектэр, комсомоллар буоламмыт дьэ общественнай тэрээһин сүрдээх элбэх этэ. Ону хайаан даҕаны ити кылааһынан кэнсиэрдэргэ кыттар этибит. Ону кини аан бастаан биһигини ону нууччалыы ыллыырга үөрэппитэ. Ону бу кырдьан да олоромо биһи кылааһаны билигээҥҥэ да түмсэ сылдьабыт, биһи кыргыттарбыт сүрдээх активно позициялаахпын билигээҥҥэ дылы А, Б, Б, А, Б диэн икки кылааспыт, ону билигээҥҥэ түмсүүлээхпит. Онон бу түгэни туһанаммын одноклассницаларбар, одноклассниктарбар эҕэрдэбин тириэрдэбин. Кинилэр оччоттон үрдээх көхтөөх. Ити сэбиэскэй кэми наһаа куһаҕан гына кэпсииллэр гына мин ону дьэ кыам фух үрдээх үчүгэйдик үөрэммитим. Онон оскуолабын наһаа үчүгэйдик күндүтүк саныыбын. Өссө аһары баран эттэххэ, оччолорго биһигини Юрий Алексеевич Пагасий диэн кэлии киһи английскайдыы үөрэппитэ. Это уже үрдүкү кылаастарга онон бола бу ну высоты прожитых лет этиэххэ наада бу кинилэр бу инники кэлэрбитин уже оччоту оту сүүрбэ түүндэ сыл диэбиккэ дылы уонча сылы өтө көрөннөр оскуолалар бэлэмнээбиттэр дэмин кырдьан иһэммин ти бэйэм оскуолабар нэһилиэгим дойдум дьоно үрдээн диэн махтанабын. Ону олохтоох учууталлар түбэһэр билээт оччолорго Өктөөп буолла даҕаны сэттинньи сэттистии хуорунан таххан барыллыырбытын бары билэҕит Бухенвальский, Нават, сэбиэскэй кэм буолан. Ну, мин те сэбиэскэй кэмнээр ырыаларга то барытын биһи көлүөнэ бары билэр ырыаларыгар Истэ. улааппытым. Ону, конечно, билин оннук ырыалар чаллаабат буолулар билин Аха. Ото студионну сылдьаҥҥыт ханнык ырыалары ыллыыр диири? Дьэ, ону өһөппөтө. Дьэ, Москва тиийэн бараммыт, конечно, Москва диэн үрдээх бо тиийэммит үрдээх соһуйдубут. Ону биир түгэн этэн ааһыахпын наада. Конечно, мин оччолорго били тыы оскуоланы бүтэрбит унаҕастаах этэргэ дылы дремучий деребас малхаруой мамбет киһи аныгы тылынан эттэххэ өйдөөн муҥка кэтти кэнники оҕо сидердим киэһэн этиэххэ наада. Ону мин туохтан өһүргэннэ тоҕо диин диэтэххэ оччолорго мен Якутия инде алмазный инде кэпсии сатыыбын ону буолла били оччолорго кала билди жаама күннээх ханнаах дьэр кэмэбит ону мин билбэппин ана кала билдилэр я Якутия инде диэтэххэ а оленях лучше да Чукча сиди чума ждет рассвета, да, они дииллэр, чукча дииллэр. Я не чукча, я чурапча диэн дайбахан турабын. Ханжа иеда. Шутка, дьондук түгэннэр баар этилэр. Ол кайахпыны доону, хаттара чологе мен итинник түгэн баар этэ. Ол эн экзамен иккис курска боллаана бир кихини бисеммен монголлу аяк тылы биллим. Анам монгол сам байлын арымда кампа магаһын бар диэн айрымда компания де билемен жети киинага очоруп баа дөне быха кииремин администратаги кииремин Мен Монголда киинэ билет ылар буоллум, аны рестораннарга дьэ үһүс курска Вьетнамнарга нуучча тылын үөрэттэрбитэ, төрдүс сиргэ японскай, бэйэскэ английскай Интернационал тугунан киирэр буолбат. Ол бириэмэтэ ол этэмит. Оскуолалар того нууччаны киллэрдилэр, антах тиийдэхпинэ ол били хыйа били студенческай сыл кэрэ буолла. Чона студена кэмнэртэн биирим ырыата истиэхэйин. Истиэхэйин. Холобур биһи кэмитигэр ким бары билэбит У моря и синее море диэн үрдүк популярный ырыа бар. Японскай ырыа. Истэрнэлэрэ. У моря, у синего моря, со мною ты рядом со мною, и солнце светит и для нас с тобой целый день поет прибой. Прозрачное небо над нами, И чайки кричат над волнами, Кричат, что рядом будем мы всегда, Словно небо и вода. Смотрю на залив, и ничуть не жаль, Что вновь корабли уплывают вдаль, Плывут корабли, но в любой дали Не найти им счастливей любви. И над морем, над ласковым морем Мчатся чайки дорогой прямою, И сладким кажется на берегу Поцелуй соленых губ. Муора күөх муора кытылынан Эн биһэбит иһэбит Күн тыгар биһигини айхаллы Муора бэл үрдүн намтыыр Халламы тыра дьиктитин Хопто кылхаһыта кэрэтин, Хопто ухаллан курдук хайдыспат, Дьоллоох дьоҥҥут диэн кэпсиир, Сулус тахсыаҕа уоскуйуо муора, Дельфиннар манан, манан усталлар, Ыраҥ да устан, харабыл хантан, Туох дьолун тапталын булаҕай Эн бу баргын аты бар бу баргын Тапталыҥ муора курдук модун Күн тыгар биһигинэ айхаллы Муора бэл үрдүн намтыы Тамме икки нотарыйона Анатана гучи гукени Амай кой оюве Мери отаме нуколойо Инги илани канаяку 悪い砂な上で枝かでましわしよ陰陽のように春に焼けたおっ寄せてささやいた約束は二人だけで夢ごと紙息が出ちゃうあ恋の喜びバラ色の時を初めてあなたを見た恋のバカンス失礼いたしましたありがとうごこん愛なります Дьэ, бүгүн тынадахаҥа Куприян Михайлов ыалдьыттыр. Үс тылынан ырыаны иһиттибит. Нуччалыы, сахалыы уонна бэйэтин тылынан дьоппонну. Дьоппон ырыата. Ото бу сахалыы тылбааһа бэйэн кэннэ да? Хуох, итикин Баһылай Михайлович Фомин тылбаастаабыт. Бу микрофоҥҥа хараҕын тикратыа. Баһылай Михайлович Фомин тылбаастаабыт. Устудия хинде. Оны биһими ол кэмгэ тестиһэммит инно арааһыны дьэтиллэр. Очолорго били холобур өйдөөн кэллим. Били кыһыҥҥы каникулга, новогодний праздникка биһиги Саабын Сылаапка, Апрасимен Миша Райын, муну Кытай Галя де Люда де Нюча Кыча. В общем, те эстрада сеттон келер Эмне чороону не биһи кэмте үөрэммиттэр. Ону биһи тухуботар бүгүн мустаммы дьоо били устуденческий дискотекаларга дьэритибит. Дьонно тиэммит ол биһи дьэти ньууччалыы хагалы дидигыллаамы дьоо очолого соһуйу баамыл. Былааһылаат. Да, конечно. Ага. Прямо Васильевич оттон өссө бу ти биллэр ырыалары толорорун таһынан бэйэн мелодист быһыытынан эмиэ биллэҕин. Бастакы ырыаҕын хаһан хайдах урбуккуну хайдах ырыа айыллыбытай? Ити бастакы манны хөпкөтөн ити тыһынча 900 аҕуонча аҕуон сылларда аҕуон сыл ортолоругар бу эргэ таҥара дьиэтигэр ти календаршил дуба диэҥэ таҥа оччолуга хатиат онно баара онно Мария Обутова Эверстова хака балар бастакы драматура ити күөрэгэй диэни оччолуга өйдөһүү диэн элигеттер индин уруйбута өйдөһүү диэн спектакль оҥорбута Мин онно Толя диэн бригадир уол оонньуубун, онно ким Виктор Никоноров ырыа хуруйахтаата. Оны кини ыалдьан хаалан кэлбэт буолла, премьере болор буолла, балтараа неделя хаалла. Ол эн ыксаамы хайдык, ол ыксаамы били туоха. кирим жа ырыан оҥор диэн ону балтара неделя экзамен 3 4 5 ырыаны суруйбутум. Толяҕа Спектакльге. Толя рола Толя Рол быһыытынан хатамматах таптал. Мин мен манна диэтааты эбитэ ту эти эти миэхэ чолога хебеске кэмҥэ наар аты бэйэ кэрдэ мил херебина харахпана хааме боростуй артиспы кыдьаттаха биле компания дьэрэтибит ону боллар биир да кыс миин көрбөт этэ үрдөөчө көрөбө олаттардаахпыт ону үрдээн наха хомуйар этим хепти онтон туран боллааны хайыаххыны тугу да гынарым ону күлүккэ хаалан хаалаахтыыгын Онтон хантан эрэ дьуккуруйбут куһаҕан ба гитара булан аҕалаллар. Оны аллахта дьо этэргэ да хатамматах тапталларбын ыллаахтыыбын. Очо хаттары красавицалар отношения лорьян хаалар этэ. Гитара аллаатын даҕаны. Онон болу бу искусство художественный кырдьы киннэ олохто кырдьы бити ханаабын. Чона мен биир илен ыллаан көрүүм. Бу боллаана ким Иван Педосеев тылларыгар дьоллоох бол бастакы тапталым диye. Оны бу ырыабын 1917 сыллаахха буолам. Анда алқас ол самодеятельный ырыа лауреат болан турардаахпын. Энигин кэрэ да киһини мин ситэ билбэтэх эбиппин өйдүүбүн ол чумпу киэһэни эн миэхэ илигин биэрбиккин ол сырдык иэйибит төннүбэт эдэр саас иккистээн эргийбэт Дьоллоох буол маҥнайгы тапталым, буруйдаах мин бэйэм буоллаҕым. Оччоҕо мин эдэр акарым Тапталгын таайбатах эбиппин Ол кэннэ мин үйэм тухары Эйигин тылгынан кэлбиппин Ол сырдык иэйибит төннүбэт Эдэр саас иккистээн эргийбэт Дьоллоох буол маҥнайгы тапталым Буруйдаах мин бэйэм буоллаҕым Эн суоххар долгуйа ахтарым Эн баргар тылбыттан матарым Олус да муҥутах бэйэбин Саһыран бараммын сөҕөбүн Бырастыы Быраһай эргийбэт эдэр саас Бырастыы быраһай эдэр саас үөрүүтэ Бырастыы быраһай маҥнайгы тапталым маҥнайгы тапталым. Дьэргин доҕоттор, Иван Федосеев дол сатылларыгар, Куприян Михайлов мелодиятыгар Дьоллоох буол, маҥнайгы тапталым диэн ыран истэн аастыбыт. Дьэ күнү доҕоттор, Саха сирин олохтоохторо, саҥа холбоһун пулакатына радиотын улаатынарын бүгүн сүдэ үчүгэй интэриэһинэй биэрии буола турар. Бүгүн биһиги студиятыр ыалдьыттыр Саха драма артыыһа Куприян Михайлов. Саха Республикатын үтүөлээх артыыһа биһиги бу театры сэргээччилэр киһини үксүн эһиги театр сылантыыр көрөҕө тол гынан баран оттон кини биһи куруук бу гитаралы кыбыныылаах дьарын ыллыырын туойарын өссө ырыа айарын эмиэ. билэр буолуохтаахха дьаһаныыбыт. Куприян Васильевич да кэпсэтиибитин салгыахха, студеннар сылларбытын те ахтан санаан аастыҥ. Бастакы ырыа хайдах айыллыбытын эмиэ ыллаан туойан санаан аастыбыт, кэпсээн аастын. Бу туох ти опциянан артыыстар артыыс ки ыллаабат артыыс диэн хуоҕа булу да? Бары кэриэтэ ылыылар. Бары бары кэриэтэ ылыылар буолар. Холу оруолга ingen хорогон наада болар. Ону холу гитара да да хок били хахалы тойук билин наха үчүгэй жа хахалы били хүддэ хайынна. Биге митети кыжык хаастеттаха биул кыроос өттө хебеске кем боллады. Итинтен тэйэ жыппыт. Оттон ти холобур бу Россия биллэр артыстан дааны көрдөх хорохтор ырыһыт быһытынан били драм театрдааҕар ырыаһыт быһыытынан толорооччу быһыытынан быдан киэҥник биллибит артыыстар эмиэ бааллар дии. Бааллар. Аха, Марк Берне сигин да. Да киинэҕэ да оонньуур да туох быһыытынан, артыыс быһыытынан. Ну, холобура Говорухина дии хасып разговор со счастьем диэн ырыаны есть только есть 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 только миг ырыаны. Ага, Золотухин диэ. Да, ага. Ага. О, эбитер Людмила Гурченко ырыаһыт, артыыс быһыытынан. Онтон биһиэхэ улаана бу биһиги театрбытыгар кэллэхпитинэ ханна эрэ ырыа артыыстартан хаамай ыллыыр ырыаһыт артыыс бу Куприян Васильевич дьаһаныбын. Атыттар булаана То өркөнү бар. Билигин бу аҕаастаах көлүнэ артыыстартан. Уонна мин биир хоббибин этиэхпин наада эбит холобура бу кыдьама кылыы буолбукка диэбиккэ дылы дьэ хололоммун дьэ мин билин английскай тылга төрдүс сылбын үөрэнэ сылдьабын. Ону буоллаҕына хаамы дьиктитэ бар диэн баар бу кэнники кыдьама үөрэрим оонньообут оруолларым хайтары бу атын баайтык тиллэн кэлэллэр. Тоҕо ньилиидэ холому хүлбэччи аллаата ити маньяттаах диэҥҥэ дьоппуонна оонньообутум. Онно дьоппуоннуу, ньууччалыы, хахалыы, английскайдыы түөрт тылынан ол спектакльга оонньообутум. Ону өйдүүллэр, үөрэрим да бу театр 110 сыллаах били киэһэтигэр юбилейный киэһэтигэр ол ол онтон биһа тырыыбак аяла муса тырыыба көрдөбүппэ холобура. Ону мин тими хүддээн үөрөбүн, тоҕо диэтэххэ очолуга дьиибэ курдук этэ. Ону буолан мин дьонум эмиэ олохпут биһиэнэ тарага комичнай. Ону миэнэ хумуйана хаҥара дииллэр эбит. Ону болой биирдэ спектакль маньяттаах аныттан биир Америка Америка кыыһа кэлэн көрбөт, Королева Бочуева кыыс ол спектакль кэлэн миин сразу били английскайда хаҥара дии была дии. Ону кэлэн дьаттаах эмоциональный баҕа английскайда кэлэн кэпсэтте хааска түстэ. Дьонум дьо сохуй бөҕөтө. Бахы ити биһи куһаан ба туора көрө дьэ киппиибите дьэ бэһэ сүрдэ Америка кэлин дьэ Киэби сүрдэннэ дебиле хааска тим омук кити хайах окей alright тим хайах баарбын оһох түһээхти буолла. Оролугар оролугар көннөрө bundan хаҥарар Они диханылар буолла дихетте. Аны туран буолла иккис эми ити темаға. Били били кода ден барамашикта келепти жоппонда. Били Азия. Олар буолла алка спектакль көр көрбүттэ. Олар буолла ананы культурнайдар ба герменне тахаканы кийбеккелер мен тахарбы кетеһен тураллар эбит. Мен билеп буолла. Мен бидем атакка бу ажа кала. Кончиба тол сичиру тим көпсөтө мен мен Иккүнүгэ саакиннен кис манна ити кимнер юкагирде тылын үөрэппитэ. Юкагирде тыллар Японияттан кэлэ. Айнала тыллары чука хүрүү. Ол кэнин ол кис миэхэ икки хыл олорбута. Манна оҥорсо колбута кэлэ бара дьибит. Ол киниги та кэпсэттэн практикаланнам ди. Маамата махтана Японията кэлэ дьибит биэхэ. Дача дуругай тимэпти. Онто итинне кэллэххэ жол жопоннары кэлэн тоҕо тиидик кыыс тахаҕаран ди кэпсэттэхтэрин. Мен те кэпсэтэн манны кыыс биэхэ икки олорбута диэн. Оны мин туох диэтиэхпин баҕарам. Киһигээним буотах били олоххо минимум үс хайан да наада була. Ну кытта биһи кэбэтэ хақан үчэ достаточно була. Ди били ти биһи бастыы президеммин маннан гирке диэтин дьонну күлүү гына курдук этилер. Бүтті олох тиен кэллэ. Эн түөт сыл буолла өссө анаан курска сылдьаҕын өссө Носитель языка үйрөтелер. Ол ол кэмҥэ мен ти Канада барарыттым, Кытайга барарыттым, Англия барарыттым, Америка хоҕотоон баран кэллим. Представь, Балтон ааспыт түһээн эрэ оҕонньор бараммын, дьону бараммын английскайдан аны Негрдерге түһэрдилэр. Ол мен Чурапчы буолам, хаһан да негрдерге да чугаахтаспата түһэр да баттаппата. Дьоно бу этэбин оҕунун, бу артыыс оонньообута тиллэн кэлэр. Холобур, Сир иччитэ диэн спектакль мен эмиэ американецтарга переводчик оонньуубун, саха киһитин. Аны онно буолла били Шанхааска выставка буола хаҕалыта кыра туох баар, ону мен дьараана таныгы шорты кыдьан баран бу түһэнэр оонньо хэттэр чугаат оонньо шортылаах эти омук били турист буолан оонньуубун. Ол кэнниттэн былыр ити декапка алқа саныы Кытайга баран кэллим. Онно буолла тиким Николай Лугина Хунский повести границы диэнгэ мен онно эти Епим Степанов кими оонньуур. Лао Цзи диэн улуу бөһүлү философы ол онно мен кини хамначчыта буолабын. Алаа хар аңыр диэн эпти. Онон буолла ол аҕыс мүйтэ оонньооробун дуобараммын Аҕыс күн Кытайга баран буор босхо хынньана кэллим. Үчүй ботах да бу, э? Ото олмук сиргэ тиийэн. бараҥын эмиэ ыллыыгын эмиэ гитараан дьайсан. Ой, ася сидьэ сылдьабын. Аа. Этэбин ол Канадаҕа 2007 ыллаха Степан Хахалич Петитюэлэ арты биһи директорбыт, артыыспыт, киин артыыспыт Емельяна Степан Никитичтыын Канадаҕа бара Ванкувер, Уайтхорс, Хенджасины үс куоракка биһи гудускаглазы аборигеннарга, индиэстэргэ, эскимостарга бараммыт олоҥхолоон кээппит. 2007 сылга, потому что 2005 сыллаахха били ЮНЕСКОны сидиэбир бол, шедевр болла дии. Олоҥхобут. Ол манна кэлэннэ тыһыаҕы көрөн бараннар, ой, Сербия кыыһы быраата манна үөрэммит эбит, йоуга студенттар волканан эдьиийэ кэпсээн, эдьиийэ тэрийэбит Сербия. Онон баран бу биһи ха олоҥхону көрдөрдүбүт. Емельянов кини ааҕар мин болла били японскай ити кабуки но театр курдук кина оонньообуту будук көрдөрөн иһэбит. Таҥас уларытта хадьам холобура. Били на шоу оҥоротум манна бу опера театрдахпына хүддэ очолуга били мода кэмигэ. Били шоун түктэн оонньоо ол кэмнэргэ курдук ону оонньооппут. Онон была дьэтим этэбин оонньообут урут тиллэн иһэр. Аны Кэт Марс диэҥҥэ эмиэ ол английскай тылынан эмиэ переводчик оонньуубут. Таҥара үлэһитэ буола Юан диэн. Ону буола Кэт Марс диэҥҥэ переводчик оонньуубун кими мат Кэт Марсданы кими Лена Урмянцева оонньообута. Ону буоллааны биһи бэккэ билэ бу бүлүүгэ те Джеки Херн Мurphy диэн ити документалист чүчэ кэлээдьэ. Аны ол тиийбиппитэ хахала кэлбитэ тиийэн кэллэ научнай экспедиция кыттыһын биһиги Кэт Марсда могилатын булду барамы көрдөөн булуохайын диye. Биһи үөрүүнэн эрэ буолла дии. Оны тиийми Кэт Марсда могилатын буллубу сабы үүнэн хаалбыт, оны ыраастаатыбыт, оны арааны жити туо спектакль атырыбак туох көрдө, оны кини BBC-не баан дойду барда көрдөрбүт эбит. Хаһаайка оны көрдөрөн баран издательствоны иден выступайдатта, хаһаайыны бола Англия хаҗан. Түспүт ыалларга наатыыбын. Практикаланары. Ол аны полицейский ден неделя кетин күлүрүп, онно көйден выступайдатта. Куприян Васильевич дьэ онтон биир эмэтэ ырыата толор эр бу Англия тылынан оччо ырыата истиэххэ эрэ. Отон мен онно бары биллэр ырыабыты ким ыллыаха? Якутяночканы обычно ыллыыбын. Потому что A happy girl from Sakhalin with Joron in her hand. She creates a pattern done and her moving like a glance. What the gladness into carol that is marvelous and surprising as a slight and sudden breeze, gentle tender as a kiss. Beautiful as butterfly, clear as highland sky, Saka girl like Milo wine, free as bird and wist and mine. While this most graceful done, one can see our beauteous land, flowing rain river stream, gorgeous one the pillars dream, as no drops and blots him out, love that comes and leaves no doubt, dance as grateful as a swan, and enchanting glamorous her, like the precious memory, meaningful as history, lofty at the highest tree, the same dance you never see. Подо льдом остужи прячет, дремлет северное море, а у девушки якутки щеки алые, как зори. Вот идет она по кругу в ритме четком и кругом, и волнует, и тревожит сердцом песня соловья. В эти белые края вновь и вновь приеду я, Чтоб увидеть, как танцует якутяночка моя. Үрүмэччи үрүҥ курдук, арыы дьэҥкир халлаан курдук, көннөрүүлэ кымыс курдук, көҥүл санаа кыымын курдук, дьоллоох саха кыргыттара чорон тутан таҕыстылар, ойуу дьарха тирэҥсэлэр, оһуор үктэн кирдилэр. Нуоҕайлаба илилэр, дьол ырыатын тистилэр, үөрэ сөхпүт санаабар алас тыала илгына. В эти белые края вновь и вновь приеду я, чтоб увидеть, как танцует якутяночка моя. Ой, yeah! It's been wonderful. Congratulations. I feel time to. I love you. I'm from North Siberia, Republic of Stars. Okay, all right. Дьэргэни даҕаны бүгүн олох үрдээх шеф биэри буола турар олох үстүү тылынан олорон тураллар. Э тугуй да Арбачик. Абачы мин кимнеха мактаныахпын наада чолбоннорго бүтүн мити ким ким чолбон хааske ден табаарыстаахпы. Уонна бити Петя Петя Березкинде кинде була Михай кими үйрөппүтэ били кине ырыаларын. Оны Америка тиэммин доҕор ол били ньирдекке түстээм дии. Оны болары барастақын метро бин негр ылды турар гитарала. Ото мен onu yönüm баппата хатары бити кухан дед арахана было. Кыжыгым көбөн кэллэ кэлэм I am sorry excuse me демам. Короче гитарда быжаалам чолбонното быһыта хайтардан ыллаатым. Онно метроға Я говорю, this is a rebel song. Yes, okay, this is a rebel song. Ол это это бунтарская песня дииллер. Ол блин тиитимне тугун олар была. Чонто карта Өйдүүллэр. Оны чолбонно бына ыллаан Метроға киирэн Биир кэлбиккит. поколение, да. Метроға Оны Метроға киирэн кэллибит. Метроға кэллибит. Метроға кэллибит. Тоқтан манныга битин, кыайан өйдөн билбэппин, саһырдахпыт айтын, күн сырдыга кэрэтин, эдэр оҕо эдэр эрчим састарбын, аһалларын аһытын, айманаммыт сэгэрдэр ыллан туойан аһыһын, күн сиригэр төрөммүт, күлэн үөрэн хоргутан, олорбохтон аһарбыт, кылгас түгэнэ биттин, элэ-была, элэ-была тылларбын, этиэм этэ эһиэхэ, кистэ сылдьар дууһабын, этиэм этэ эһиэхэ. Кэҥар тигитэлэмбин кэҥник хоҥнук хардыылаан ытыктабылыламмын үрдүм диирим дьоннорбун элбэх сана кыымнара эйэннэрэ миннэрэ сиргэ-буорга тэпсиллэн халахтылар халтайгын Халан хаалбыт санаам, хамбаттаабыт баҕам, көҥөн хаалбыт хоргуту, кыһыытын абатын, хаһан эрэ, ханна эрэ, эн оннугар барытын, силлэтиһэн айыҕа, отума сынньаҕа. Билэр дьонун эйигин күүстээх киһи буолар диэн этэллэрэ эйиэхэ кэккэ чугас дьоннорун. Онтон бэттэх күннэр дьыллар элэҥнэһэн аһаллар, атын олох суолунан илдьэ барар эйигин. Хаалан хаалбыт санаам, хамбаттаабыт баҕам, сөҥөн хаалбыт хоргуту, киһитин абатын хаһан эрэ, ханна эрэ, эн оннугар барытын, иллэтиһэн аһыаҕа, отума сынньаҕам. Эн хотойгун, эн улугун, эн барытын үөһэттэн көрөбүн сүрдээхпин дэнэҕин. Күнүн киирэн, сылаан киирэн, бу дойдуга кэптэн сылдьарым түмүгэ туохханый? Көрдүүбүн олохпор сулуспун, аналбын, артыкпын, дэнэргин, туораттан сарбахтаан көрөбүн. Көрдүүбүн олохпор сулуспун, аналбын, артыкпын, дэнэргин, туораттан сарбахтаан көрөбүн. Oh yes! It's very difficult, my dear friend! Singing such song because this is song of my ancestor shaman from Northern Siberia, Republic of Sakha, from Russian Federation. I'm first time here. I love you. I want, I want to kiss you. Тэннэтэрэн бу дойдуга илдьэ сылдьар сүрүн санаһын дьиҥнээх толкуйгун хайдах буолан тугу гынан күн сиригэр үөскэҥинэн туһалыах буоларгын Көрдүүбүн олохпор сулуспун, аналбын, артыкпын, дэнэргин, туораттан сарбахтаан көрөбүн. Көрдүүбүн олохпор сулуспун, аналбын, артыкпын, дэнэргин, туораттан сарбахтаан көрөбүн. for your attention, my dear friend. I wish you good luck. I wish you happy. Thank you very much. Чача курдук, Америкаҕа метроҕа Копьян Васильевич чолбон ырыаларын ыллаан биһирээтилэр. Дьон иһиттэ онно кэлэн метроҕа кэлэн сэҥээрдилэр иһиттилэр. Оо, дьэ соһуйан да үрүҥ хара дьонно бары кэлэн да соһуйдахтар ини. Аны дьэ үөрүү көтүү аҕарды ба буолла ити бэһэ көрө томукта биир окей alright бутук туох паайла туох Аха, эмоциональный. А биһи болла манна диэта кырытык зын гыннардахпыт итер хастания тиийэ быһыла онту көннөрүм биһи манна олохпут эрэ борун манна этеген хэвеске воспитаниялар онну кин хатар холочуп бырахтарбыт тиден көрө буллахпыт хепте холобура Оттон оонньообото кыдьы холобур мин Лондоны наһаа сөбүлээтим. Сөбүлээтим. Драма артист буоламмын буолуо баҕар. Онно бу холобур бу Аян диэн ойдуобун идьаһырыттым. Холоми король лиде спектакльга манан били үрэн бараммын ыҥыран «О, Уильям Шекспир илир король! To be or to be this creation. All the world is a stay and all the men and women are merely played in the real life. Били Шекспиртен туохтаан баран ну понятно да. Оны билигәңге да били королева харабыллар били кыһыл таҥастаах эһэ бэргээгэ дьон үрэрэ ровно биһини Андрей Саати спектакль турубут эти. Оны түгәни туган этиэххэ наада. Ти Андрей Хавс курдук биһи үчүгэй лиидэрдээх буоламмыт дии театрын оҥорбот международный уровня. Оны биһигини театрга буолбатах полосонне театрга уличный туоха барыты бэлэмнээбит эбиттэр. Оны талхас мин ол жол тиэмин же тиэмин оны Оти дигини профессионал был, оны билбэтте олин соһуялла били көрөр Аха. Наһаа чөйттөн биһиги культурабытын, биһиги ырыабытын тойукпутун бу Куприян Васильевич өссө омук таһыгар сиригэр эмиэ бэйэбит дойдубутугар бэйэбит сыанабытыгар эрэ буолбакка омук дойдутугар кытта тиийэн билиһиннэрэн бу көҥүл тылы билэр буолаҥҥын, үөрэтэҥҥин, интириэһиргээҥҥин инник ыллыы туойа сылдьарын наһаа үчүгэй. Дьэ, бириэмэ баара туолар эссе да. Өссө даҕаны кэпсээн истэ, истэ олоруо этибит, оннуттан бириэмэбит хааччахтаах. Бүгүн кэлэн биһиэхэ бу ыҥырыыны ылынаҥҥын ыалдьыттаабыккар улахан махтал буоллун. Эйиэхэ айар үлэҕэр тус олоххор үгүс ситиһиини, үөрүүнү-көтүүнү, саҥаттан саҥа арыйыыны, ырыаны, тойугу баҕарабыт. Махтанабыт. Эйиэхэ улахан махтал ыҥырбыккытыгар Бертолензен ньөбедин. Көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ диэри күндү истээччилэрбит.